Karankon eina ngamukhuidala, karamlāk eina kapamva, ava karam hlumi khangachānna, rankon eina ngamukhuida kapamva. Ramli chithānna rankon thāi sa. Mei, kapai maningmana, khangachinna khangachin. Laga, ava, yoyo sāna ava. Awo sālānglāk khuingai yoyo sāngaina ava. Customer, sugar lei ya. Tanghan ni se ma. Oh, ji ma ka cha ma the na de. Abi ke ti dai de rat le. Amai ava mi de thek ka fu sa de ma. Ala ma ngai la ngai na sai. Ata ta ko ke. Actually yo, ithang nao ra ko ka ba, ya nao ba le shi yo. Eh. Oh, na ba i ba ki ma mi fu ma la. Ach, ach. Te khimtali paki mbo zano. Tangchala mang kazave. Paki bo lele, hita bo mbo zano. Ka kya ho ni yong ri le. Chinga. Ach, ni cha. Akhoi lo, lo, lo. Ai, makheng lang, kachang lo mang no. Miwui maning chang ka pa lo. Ai, mo fa ni ha. Lama khuidala, lama lupam lo, khangachān, te khangachān.